Welcome to today Fresh Manna. Move on. Romans 8:1. So God no go condemn people wey believe Jesus Christ. Sometimes e dey be like say our past don chain our legs. Old mistakes dey replay for our mind like song wey we no fit off. Regret dey whisper accusation. Shame dey try to tell us say we don fail, say God no love us or go use us again. Even when we sabi say God don forgive us, we still dey fight to forgive ourselves. So we go dey carry load wey Christ don already lift for Matthew 11:28 to 30. We dey repeat failure wey he don already redeem for Isaiah 43:18 to 19. We go dey stay for place wey Jesus don already call us to comot from. Paul no talk say condemnation go finish one day for heaven. E no even talk say e don reduce small. E talk am plain: no condemnation, no trace, no remainder, no shadow. The gavel don fall, judgment don finish, and God don declare you free, as John 5:24 talk. But to move on, e no easy sometimes. Prison door fit open wide, yet we go sit down inside the prison gidigba because guilt don become normal. Na so Israel people dey think of Egypt after God don free them for Numbers 14:3 to 4. Sometimes we dey still hold old labels because say we no sabi who we be without am. Like Gideon wey call himself the least, but God call am mighty man of valor for Judges 6:12 to 15. Sometimes we dey look back because the future dey fear us, like Lot wife wey turn back instead of to move forward for Genesis 19:26. But God still dey call us to go front, not because say we strong, but because say im grace dey enough, as 2 Corinthians 12:9 talk. To move on no mean say we go act like say the past no happen. E mean say we don accept say Christ don clear am finish for Colossians 2:13 to 14. E mean say we believe say im sacrifice complete and e dey enough. E mean say im mercy dey big pass our worst moment, and im spirit dey lead us to enter new beginning. To move on mean say you go shift your focus. Condemnation dey look back, grace dey look forward, as Philippians 3:13 to 14 talk. Condemnation dey tie you to who you be before. Grace dey call you to who you suppose to be and become, as Ephesians 2:10 talk. Condemnation dey talk say you be failure. Grace dey talk say you be God pikin, as 1 John 3:1 talk. Condemnation dey hold you down. Grace dey give you new story, as Isaiah 61:1 to 3 talk. Satan wan make you dey stuck, as John 10:10 tell us. God wan make you dey free, as Galatians 5:1 talk. Satan dey tie your destiny to your lowest point. God dey tie your identity. Satan dey tie your identity to your lowest point. God dey tie your identity to wetin Jesus don do finish for cross, as 2 Corinthians 5:21 talk. When God say move on, e no dey ignore your pain. E no dey rush your healing. E dey remind you say this one no be end of your story. E dey remind you say mercy still dey flow, as Lamentation 3:22 to 23 talk. E dey remind you say the cross don talk the last word for John 19:30. Sometimes to move on mean repentance. Turn back and agree with God, as we see for Acts 3:19. E mean to forgive person or forgive yourself, as Ephesians 4:32 talk. E mean to release wetin you don hold, wey you no fit fix, as Psalm 55:22 talk. Na to take bold step enter the unknown, like Abraham wey step out without sabi, e no sabi where e dey go, but e still go, as Hebrew 11:8 tell us. But every time, e mean trust the one wey dey waka beside you, as Isaiah 41:10 talk. Romans 8 start with no condemnation and e end with no separation. From the beginning, God free you from the past. For the end, e secure your future. And for the middle, the Holy Spirit dey strengthen you for today, as Romans 8:26 to 27 talk. You no dey condemned. You no dey forgotten. You no dey alone. The Lord dey call you to move on. From guilt, grace dey deeper pass for Ephesians 1:7. From shame, your identity for Christ dey sure, as 2 Corinthians 5:17 talk. From fear, God love dey chase you comot for, dey chase everything comot, as 1 John 4:18 talk. From regret, God still dey write your story, as Philippians 1:6 talk. From lies, truth don dey speak for your life, John 8:32 talk. From the past, Christ dey make all things new, as Revelation 21 verse 5 talk. No need to stay for the place where condemnation leave you. You fit rise again, as Micah 7:8 talk. You fit breathe again, as Ezekiel 37:5 to 6 talk. You fit waka free, as Galatians 5:1 talk. Because inside Christ, the door don dey open, the chain don break, and the verdict don stand. Now, condemnation no dey for anybody wey dey inside Christ. So make you move on. Make you come answer this reflection question. Wetin be that mistake or memory wey still dey hold me down, and how this scripture fit speak to the area of my life? Which side of your life still dey feel condemned even though say God don forgive you? Which one practical step na you fit take this week to move on and waka inside the freedom wey Christ don already give you? Make your prayer come be, Papa God, thank you for the freedom wey I get for Christ. Help me drop every guilt, shame and regret. Teach me to live inside the truth say no condemnation for me because I dey inside Christ Jesus. Strengthen my heart to move on and waka inside your grace in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue to do the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channels. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.